kukwasha atumbanji munyonza yeshima amulondeli yena aileji yuma yonsu yana ileji yena shimunenu sauya yuai kudi atu onsu atransi akulumbi ayi kueleni kulondawe akuele mwanta wetu Yesu aya mwini kunshiti akabuli kunonga Dasha na kutereka. Oh. Wale. Aka. Inai man. Kunga kami na inai mam. Chinchila man. Chinchila man mam. Tuamenu mam. Tuamenu man. Gurika kana man han. Pimbi man. Tuamenu man. Tuamenu man mam. Kwa sababu la kuman chukum. Bude man. Mane. Bude man. Chirombenu man. Kulonda swareko. Nzambi yetu tunasakiri mwani mpinjenu. Akutitira luwi chikari na umi. Tweshikuinza cho chichi. Nei en Zambia hamu ana pompi kuno kuchipatela kulonda kukwasha antu kunyijimba ilanga chunenzi kulonda mtu eshikuchukwasha ku spiritu no chineri ikufuira kwenu nenu muntu wejima chinga atu eshikutambula ukwashi walala wafumanga kudenu ku spiritu ukwashi wa mwinu unezidena kumweka na kudechwa kwa maseki mwijenda mwana kanzambi mwanta wetu Yesu Kristo twalombi nechu izudeno chukuditanga chukudihanjeka umuna mkwao hanu ichweshikuleta wa mwinu kudi muntu wejima odi hanu chakubula wa mwinu achukwashi kumwani chukutia izudeno chuburi kuikala ntradi nyamuna chikala ntradi zoza munyichima na kutresha kutambula izudeno muchaterera nkisu yenu yikaladi muntu wejima odi hanu twalombi na kusakirira mwijenda mwanta wetu Yesu amen. Mwane lelu hamulungu ndi mwane lelu hachalu mingu mwane chitachigi vide mwane lelu hamulungu ndi mwane chalu mingu antrana idena kupompa kujipompelo chachwai mwane nakufuira kwiula kuchengi mulungu na amani chwe wili chengi lweho anyako anuka masu hata chikini na mulungu na amani tuapuye na chihande muka lufuelelo chwe wili nechudi question ya dinga nechudi mani kwele chuma hii okay mani mama Eyo. Twalile normal. Mwana. Oloze kile buji. Kena wa mukaushira. Hayo ina omuli yangatili hayo wanilia jesu. Eyo. Mwali mumba. Mwatenda. Faile hasa. Omuli yangatili. Eyo. Tunasakiriya mama. Dichiduno na muntu chawoshe ne chukumukwasha ne chude. Chikuwaha yemu mungehena ndi ayikudi Nzambi. Abangwa mwali hana mwenye mkulo mukulihana kulingana nagewa ngakoni kishiri cyane. Eyo. Abangwa mukulomba mwanangu mulombe. Eyo. Mwali tukupwe dosana dohani geka hili mutu hali mutu. Mwana weka nao. Akwa holo weka na gosike no. Tasakirira mwana. Mama Jo. Mwana ona muntu mashumire mukwasha nenu de. Ya wrong, huh? Kechi kumuitabira koko.
oloze kufuerera kukuherera mwana chipemu bali hanjikeno akumfuerera aha chachwai mwana mulongadi kudana kena kudi nzambi chenkanga wanyuwa mwini mulongadi kudana kena kudi nzambi hichenkanga wa mwinuku munchu natwe shkwima na mchipompera mwana lelu nzambanga nakeni nishidijami anchweranga hi asakiliranga mwana chuma nchasakiliranga wanchu mwana chuma nchaleti shanga anchu kusakilira ne munchu kudana kena enga mama enga mwa kudana kena chikwa uchafuma mushara mchimako kwa na kana ho mchima mosi ichantu chakumona uchina ya kusakira tonjuka nekuzvikora nasubuki de mwana dichi nei munchu kudana kena kufuma kumuchima na ukenga chikupuninde nshidijinda mwana kena chikudinzami nzambi mwana ungana kena yamne riyuma ya tamacha chen nidi chivumbi nidi ikombi chinafuma kumuchima na ukenga ona munchu wa mwana kena nshidijinde ona munchu ni ukoshe mwena mwana akumwana kena nechi nafumu kumuchima mulongana subulije jima mwana odi haneni nakusubuka nena subulije jima nakukuerera nekuji ichinene lingana chinanza mbangana nangana kene de ichinenza mwana kena mwana ngena nakuhuerera ndikwekala yokuno nindikwekala nzamu kumwana kene dichineona munchu kuholoka momuna muchipompere no naoshe nindangana kene chakufuma kumuchima chikupu afa nikufa Elmatonjo kineno kwa kudinza amini kwa mkalonga. Chine chinafumu kumuchima. Uholoka na kufa ino na dana kende. Enga mwana. Chafuma kumuchima. Enga mama. Kuhuelera. Ona muntu nikushika. Chuma nchikumushikisha. Mulonga na kuhueleli na dana kende shijiji na jilubuli. Na dilubuli nteni mweno. Na dilubuli de chakubola kutia niwo mailansonyi. Na disandi na kuidika hatoka. Munanuki nsangu ya Yudas. Yudas wadina kwendela mwanta Yesu ndi. Yudas wamulandishiri mwanta Yesu na malanga hi nao makuma asatu asiliva. Mwani. Di chinkumini naku cheriri na balumgidemu muchima. Chakufuma kunka kumuchima. Nao wanoneri mari ejima hako yana kuifuntishi. Nindi chuma chini ericherenga hi chatama chikupu. Ilanga Yudasi hela weriri mweno nao dugudi mungehena ndi chuma cha mchwari mungehena ilanga ema chware kenu mulonga nei chadana keneni chochina china enga hakuya na kufundisha jina ja kwatiri kumakasindi ja mlandishili muna chumwana hakufunda cheni ndi mwana neya mwana keneni so newe injiri kudi mwanta nindi ngana kenu wadi kumwana kenu nechu yena wafundishiri kumwekesha nindi yena na balumuki wafundishiri china cheri chatami ndi chawahiri chawahiri ndi chawahiri ngadi hafu mini mwaka yechulelu chukulewu amashi amnatongo kinami Yudas kudi chuma chaburi kuirai hela chuhu wachiri kufuma kumuchima wende ninda afundishiri na yuma wakumi dakubaru mkamu muchima ilanga mumuchima windi hakuelele nindi Yesu ndi mwantako hakuelele nindi Yesu wenjina kumufira hakurusuku hakuelele nindi Yesu na kwenda kumufira hakurusuku ne Yudas wafundishila na mali ne cheriri hanyuma ya kubaru mkamu muchima hakubaru mkana ukuelele nindi iu Yesu na dina kulandisha kama na wenjina kumufira na ina kumfuetela mulanga wa mwanshidi kunka kukulusu amnatongo shokina masamu anakenen muteno wasudu mkalunga adu asudu mkalunga wani muteno yena wadi kwikala kudinyi kudinza mchuma nchadi kuira kudi mwanta bai mlowa kudana kenako ilanga chinga hakukwelera mudi Yesu nindira kwenda kumfuetera mulanga windo wanshidi kunka kukulusu ona munchimu na ateni muchipompero na dana keni cha kufuma kumuchima amnatongo shokinami amnatongo shokinamo na muntu
hera chinafumu ku mutima windi nei anadi mu chipompero akubola kumuleja kumukwerera Yesu hera na dana kencha kufuma ku mutima cho chimuhela okufoko ya mukalunga mulonga muiwulu hiyengilanga muhagudana kenako ilanga munale chineno kwingira mulona dana ken kukwerera yumanyi nena kuweleli nekuhera ochimuna shimwe nawo chipompero chimutambi emwa ya kumwiwujo wanda mwiwujo wati yangahi emwa akwela kulonda adana ke demwa akushimuna omunjira mwatila emwa adana ke emwa chipompero bwena hiya kumulombola yeyo hiya kumulombola mwake kwikala imuntu onadana keni ochatela kwikala yi dichine mwitongo joka yeno na muntu ne kudana kene mukumkwasha nenu ona muntu ne chekala yuma nema mu chipompero nenzide kudeni mukumkwasha nenu nonga ne muntu nadana keni kukuwana hela muntu nadana keni ela kuwana chakunyima chengi okamba kabalo mukachengi asumuka akufunta chengi na wajina jamwa ndichichinga kumulweja ne kuchimune limweni chinga ushakamenga na kulangahi na kutia nzambi woma na kutia na kuona ina yuma wadi ina kuya neyi ya shikina muwani kumensa nzambi kumwekesha ne kujina yuma ina heshima ina hinswadi wo kumensa nzambi chinga chinga wilingana mwaka wilingahi mwaka ukamuni kuhanda mwaka ukamuni mu wahayanyaka mwaka nzamba kwa nakeni chinga una munondeji na kumkuwele kumukwerera ichuma mani neyi iyo muntu chanema ne mu chipompero wadinga na kwiya aleka nukwiya aleka nukuchukana aleka nukwira yuma yeji meahera inzami ona muntu afo nukufa wakashikando wakashikawani okubula kudana kena na dana kende mu chipompero aleka nukombi aleka nukuchwamba yuma ya nshidi ine muna muleji nenu kwilangana ne aleka nukuleka ila ye nafo nukufa ukwingira ndu kwingira wani neyi mlonga na neyo mweni na disandi chikupu na disandi mwana lechi chumuna kutongo joka na disandi we aleka nukuleka yuma ya tama mana alekilanga kuwa na muntu na alekilanga tushimunene nacho na muntu na aleki afo nukufa ukwingira ndu kwingira wani neyi kujinoka mukati kindi chiri moku ngoku kuwele ona muntu akumugamba kukwera kwa mchidinyi kuwela nindi Yesu di mwanta mwana okay indine muntu kwema na mchipompero einzami ngana kenishidi jami aholoka nuko afo nukufa ukwingira ndene chakubula kufunda kumkala wini chakubula kufunda kumkala chakalo muna mtambu ili mwana nena mtambu lichukupeni chakufaiho hena hana wana kuri mwana mwana okay dichine indine muntu ukumkwerera mwanta Yesu nini ndi wamfuiriri ila yena kudana kenane ukwingira ndu kwingira wani kwingira wani ngana kenu wani na hosho wani nakana kintu ngana tinga hosho nakana kei indika mama kamama neka mama natanga mukanda mwereka na chumama atanga dichineka mama na kutanga mbible eruka nukwiruka nindi Yesu omufwiriri spirit wanzamba mkwashani erukani ona cheno ngamani neka mama okutia ensango ya Yesu hela mu mukanda wanzambi na mulumbulukire yena kuoshane ilanga na mazwadi mu muchima windi na mukwereri Yesu afwa nikufu nzambo akamkana ndo akamtambula ayinsinge kana wayinsa ayinsa wamchideni kuchipompero nukuwasha na kama kumwani kunika okay kwiji hano ichudi eni mneru kinshidije majineri hano amaseki amneru kinshidije majumera amaseki wajiruka hin okay neinzami de wajiruka ndo wayinsa mwabimbira nga amasekanga okay ana akuno muku ipompero kuchuna kutemukira eruka nshidije majineri amaseki chaka chisompeshao hinyi mukuru mpwake mana kumenso anzamni ndi nezira kuhakwiri unyilonga yini ilanga chudimba ngana chikwikara yinsa oneto mramon amatongo shoki namona kamama wakengira mulonga de inzambi dichi nsauchindi sauteka na mwani dichi ngacha chiwai ndichi chunezina kutanga cho chichi ne muntu kumkwera mwanta Yesu kwidika atoka ni namkamna mkwere derelo cha chiwai ilanga hela chunezi kuchuna pompi tuichudu na kukwasha kona muntu kulonda amutamburi kudinza mbuko chauteka na mwani hela tukuvura tucha mchidenyi hichwekala una rusesa la ukwasho na muntu kulonda dununza amba mtiku wana kudayinsa wenzanga mwanda Yesu nindi Yohana chapter 14 Bible mdina inetu bakule ni Yohana chapter 14 na verse ya 6
Yesu hakumwila nindi amiyami injila ni walala ni wonda ko Simon chino mu kwinza kudinyi kudi tata chinga hadi ami mune mono mazo verse 6 daha mwa itangire nene tuti Yesu hakumwila nindi enga amiyami injila walala ni umuko Simon ni umu kwinza kudi tata chinga hadani mwaitio mazo Yesu nindi hakwira muntu ashiki kudi nzambi chikwikala antranga hi chikwikala antranga hi nindi hadi yena ho kumana mama kuitala mwatanga Bible yenu nka wenu wanyi mwaitangila ngati chinga kwikala hinsa amna mchikwikala hinsa kulonda mwitangi dikushimuna kama na muntu anacheshi kumwamwina herada kwawo hera udeko kanka wi wakanka wendi ilanga antu mwipompera na balumuni nao ine ona muntu chinga enzi kuchipo dikudai insa wanyi akolombisha anyi na chipompero kosi mwani chinsa hinyi nzambi soteka na mwani nzambi liwekala kwejima kwe na wataleno anakulumbi kumuna kutemukira nenu kuchipompero wena ataranga wo hanka kumesi ilanga nzambu ataranga hanka muchima dichineona muntu ni muchalala mu muchima wendi na mkwelele Yesu ilimuna tonjo kinenu nzambu akamukana nini chinero wayo wani kuchipompero kuchicha mission ndi kuchicha CCC na kuima na muchipompero amna kukani yanga inehi mwani anukeno ni kombi hakuruhusu hamuna mwanta Yesu wa mkwelele mwanta Yesu hakuruhusu wakubula na akulumbisha chipompero mwanta Yesu ameshe nindi lelo wikala hamuna nami kudihi mparadisa kamna ne mwitongo joka ya wanchu amavulo na muntu adi kumuhanga mulonga iko adinga ayi nsawa akuchipomperuko hidi mukumwani mwanta Yesu nindi yenu na kushimu na nsangu ya wanta wanzambi munyikala ilanga leli tuna balu muninechu ine antu enzi kudihi kuchipomperu mura kumona insango ndi yena wendeli chenjili mwanta Yesu amaseki mwatili na wadi washika mamwilonga dimu wadinga na kwenda lelo udi hana pompa nchukishi msinagogu kumadigo udi kuishi kuitira dakananga chochina chindi chadinga na kushimna insango ya wanta wanyi wanzambi Onyika mbaka kuwenu nsangwi hadanchu heshima tushimunenu Yesu shimunenu nsangwi ya yuwai kudi antu onsu atransi ya kulumbi ayi kuweleli kulondawe akuwele mwanta wetu Yesu ayamweni kunshiti akabuli kunonga matemi onsu unyichidi yonsu tushimunenu ijinada Yesu netu wafuili wasangukili na tweshi kwa mwinda antu onsu shimunenu nsangu ya yuwai kudi antu onsu atransi